Merhabalar. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Bunu büyük, küçük herkes kullanabilir. Şimdi ben böyle cevizin içinden çıkan zarları var ya, bunları atmıyorum. Bir kavanozda biriktiriyorum. Bunlar çok güzel öksürük kesiyor. Ortanca oğlum öksürükten boğulma derecesine gelmişti. Bu karışımı yaptım, içirdim. Hemen öksürüğü kesti. İkinci günü de yaptım, içirdim ve ikinci günü tamamen kesti. Size tarifi veriyorum. Gösterdiğim gibi ceviz içini alıp, yani cevizin içindeki buzları arkadaşlar, normal cevizi değil, cevizin içindeki zarı, kabuğu da olur ama bu zar daha faydalı. Ve içine bir tane de çubuk tarçın atıp iyice kaynatıyoruz bunu. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakikada kısık ateşte kaynatıyoruz. İyice birbirine geçsin diyerekten. Ondan sonra bir bardağa alıp hafiften ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi renginin böyle sarı olması lazım. Tam birbirine geçtiğini anlamanız için. Ben bu tarifi kendimde de uyguluyorum. Çevremdekilere de söylüyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Kış ayı geldi ve tam hastalık ayları. Çocukların direnci düşük olduğu için onlar çok çabuk hastalanıyor. Çok çabuk soğutuyorlar ve üşütüyorlar. Öksürüğe %100 çözüm yani bu. Bakın, evet, gösterdiğim gibi rengi tam bu şekilde olmalı. Şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra ben 1 yaşının altındaki olan bebeğim için çok az biberona kattım ve hani ona bal katamıyoruz. Biliyorsunuz 1 yaşından altındaki çocuklara, bebeklere bal verilmiyor. O yüzden acılığını hissetmesin diye çok az şeker atıp karıştırıp verdim. Diğer büyük olan oğlum için ise bal katıyorum. Bal da öksürüğü keser. Şöyle dolu dolu 1 tatlı kaşığı içine atıp karıştırıyorum. İyice erimesini sağlıyorum. Ben videomda çubuk tarçın kullandım. Eğer sizde de çubuk tarçın yoksa toz tarçın da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar atın. İyice birbirine geçmesini bekleyin. Süzün. Aynı şekilde devam edin. Ama şunu da söyleyeyim, ben bu tarifi kuru öksürüğü olan çocuklarım için yapıyorum. Yani balgamlı olan, ciğerinde balgam olan çocuklarımın öksürüğünü kesmeye çalışmıyorum. Öksürerekten balgam atması lazım. Bu sadece kuru öksürük için. Çocukların genizleri tıkanıyor. Gece uyuyamıyorlar öksürükten. Kaç kere kalkıyorlar. O yüzden yapıyorum ben bunu. Öksürük anında kesiyor zaten. İçirdikten 10 dakika sonra bunu fark ediyorsunuz. Tadı birazcık acımsı olduğu için zaten içemiyorlar. O yüzden balı da katıyoruz. 1 bardak içseler bile yeter. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun. Beğeni yapıp bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmında yazın.